Abisa munene uria urabatilite rwang'i rwa barabara na mainya ndene ya kaunti ya Meru, George Kimathi, nethirite atumukire rutha rwa lazima ni ngavana wa Meru, Kawira Mwangaza, na ara mwaluruku yabwithikitie kiri abisa anene kana chief officers kiri ndwang'i mwanya cia kaunti ya Meru. Kambithire ngiutariria mantu jaria ethirite akibwithika na baria bethirite bakithamwa ni kuuma kiri rwang'i rwiku mwanka rwiku. Tukiambiriria, Naomi Kamunde, uria urari kiri mantu jaingi mwerekeria wa mitaratara, nethirite akithamirwa na utuika abisa munene obisine bwa ngavana. Edwin Mutuma, urari kiri mantu ya MYS, nethirite akithamwa na wita kiri rwang'i rwa kigina. Faith Kobia Kathure nethirite akithamwa kuuma kiri obisa wa mibango na biashara na utea, na kwithira aikwa kiri mantu jaingi abitha munene wa mantu ya rwang'i o ruu. Nawe Winfred Kawiria Murega nethirite akithamwa kuuma kiri micetho na utuma kiri mantu ya watho na utungata bwa mwingi. Victor Akwalo athamwa kuuma kiri mantu ya ndethia, na ethira akigwatira rwang'i ruu atithirite akirititwe kiri rwang'i ruu. Elijah Kimathi Ntonjera aumwa kiri mantu ya biashara, aikwa kiri mantu ya urimi na ndithia. Karimi Joyce Kawiria auma kiri kithomo, untwire na mikarire, ethira akigwatira rwang'i ruu atirebaebelua au. Charles Mwenda Kaibiria arutwa kiri mantu ya kigina, aikwa kiri mantu ya rui na umenyeri bwa sewage. Muntu witwa Emily Muthomi Kithinji arutwa kiri mantu ya watho na utungata bumwingi, ethira aikwa kiri mantu ya rui, riera na mantu jaria jatuthiurunkite. James Kiburi Mutia arutwa kiri watho na utungata bumwingi, ainkwa kiri mantu ya biashara, utalii na iwanda. Muntu witwa Doctor Muthuri George Koome arutwa kiri mantu ya ugima bumwingi, aikwa kugwatira mantu ya ugima na motungata ya ugima. Kenneth Mutwiri Riungu wa watho na utungata bumwingi ethira aikwa kiri biashara na utalii amwe na iwanja. Gitiye Martin Mutwiri, uria urari kiri miunda, miako na ukuria bwa matauni, ethira akigwatira rwang'i ruu ataebebelua au. Mukundi Joseph ethira kinya we akigwatira rwang'i ruria ruragwatirite rwa mantu igie ugima bwa mwiri. Christopher wa Mugunda, uria uragwatirite mantu igie utegeri bwa mirandi na urikithia bwayo, ethira aikwa kiri mantu ya barabara, wendi na kinya mainya. Monica Kagwima aragwatirite mantu ya youth na micetho, nowe ugwatirite mwanka thaa ii. Gitobu Nkanata, uria urari murungamiri wa munispaa ya Meru, ethira aikwa kurungamira mantu ya miunda, miako na ukuria bwa matauni. Buu ni bwaruruku buria bwithirite bukibwithua kiri thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza ntuku.